Shalom. Selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Kuria na ihaholongi Tuhan Jesus. Sadari on, Minggu 14 Juni 2020, marianan hun GKPS, Jalan Jenderal Sudirman, Pematang Siantar. Marminggu do hita marhitei ibadah live streaming bani Minggu parlobei dob Trinitatis sadari on. Janah nasiam bapa inang na maposo, sonai ganup hasoman na mandihuti kebaktian hun rumah-rumahni bei, na sanggah tibal i podomanni halani parnaboriton, na boritan i rumah sakit, na i ruangan isolasi halani na borit COVID-19, na i pardalanan atap na ija pe, riap ma hita ibagas kebaktian Mingguta on, mangarapkon sada malas ni uhur ampa halongangan humbani Tuhan Jesus Kristus in, na laho pajumpah pakon idop ni uhur ni Tuhan in, riap ma hita jongjong. Janah sambut hita ma barisan prosesi marhitei doding Haleluya nomor 352 ayat 1 das hubani Ibagas goran ni Naibata Bapa pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Balosi nasiam ma Jahowa marhasoman biar, anjaha summah nasiam ma naheini marhasoman hitir, ase ulang roh ringisni gabe mago nasiam i tongah dalan. Ai urah do gajak ringisni, martuah do sagala na marhatengeran bani. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, martumpu do hanami bani ari na pinapansingmu on. Ajari Ham ma hanami mamuji pakon pasangapkon goranmu, marhitei hata ampa pambahenannami. Buhai Ham ma uhurnami marhitei Tonduymu na pansing in, ase marmalas ni uhur hanami mambalosi, janah mangkorjahon hatamu. Ai hatamu in do hagoluhannami. Marhitei Jesus Kristus Sipaluah in, roh do hanami mangelek hu Bamu. Amen. Hundul ma huria. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 90 ayat 1 das hubani 2. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami pargogoh na so tarimbang, sitompa langit pakon tanoh on. Na susi do Ham janah paridop ni uhur banggal. Lang namin talup hanami roh hu lobeimu, halani buei ni dosanami. Ai gati do hanami lang martenger ni uhur hu Bamu. Age pe domma ihatahon Ham bannami, ase pitah Ham hansa Naibatanami, ulang marnaibata na legan. Tapi gati tumang do lang ihaporsayai hanami Ham marhitei na martenger ni uhur hanami bani na legan. Halani ai do ase roh hanami hu lobeimu, mansopotkon dosa pakon panlanggaronnami. Holong ma ateimu, sai marpangulaki ma uhurmu mangidah hanami. Sasap Ham ma dosanami anjaha patotap Ham ma haporsayaon ampa tenger ni uhurnami. Hu Bamu roh hanami mangindo ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus, Tuhan janah Sihophop hanami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Tongkin do hansa hutadingkon Ho, tapi marhitei holong ni uhur banggal, patumpuonku do Ho sanggah pargajak ni ringisku. Huponopkon tongkin bohingku dompak Ho, tapi marhitei idop ni uhur sisadokah ni dokahni, idopanku do Ho, nini Jahowa Sipalua ho. Ibagas holong ni Naibata, domma sasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata na i babou. Amin. Hundul ma kuria. Puji hita use Tuhanta, marhitei doding Haleluya nomor 354, ayat 1 das hubani 2. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit, bani panorang ni si Pontius Latus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, Pargogoh na so trimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dousa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Mandoding hita use humbani Haleluya nomor 388 ayat 1. Tingting atau pe tuga-tuga hubanta ganupan, gori ni kuria GKPS Jalan Jenderal Sudirman Pematang Siantar, na manggihuti kebaktian bani panorang on, ai ma na marianan i rumahta bei. Na parlobei, hubanta ganupan bapa inang, sonai age niombah na maposo, bani bulan Juni 2020, sihol ma ulakkononta use, ai ma mangkorjahon pelaksanaan diakonia tahap na paduahon. Sali nari isobutkon hanami, sihol ma horjahononkon use pelaksanaan diakonia tahap na paduahon, ai ma marhiteihon ni mambere pangurupion hubani anggota jemaat GKPS Jalan Jenderal Sudirman, ai ma marhiteihon ni situasi bani panorang on, ai ma dampak virus COVID-19. Domu hujai ipatugahkon hanami ma kriteria na laho siurupon bani tahap na paduahon on, ai ma hubani warga jemaat na kurang mampu. Na paduahon, anggota jemaat na berstatus pegawai negeri sipil, pensiunan pegawai negeri sipil, TNI, Polri, atau pe warga jemaat na mampu, ipalaskon hanami lang sipardihut ia manjalo bantuan atau pe bantuan diakonia tahap na paduahon on. Halani ai hubaen nasiam, hasoman nami haganup pengurus sektor sada, das hubani pengurus sektor 9, ipangindo hanami ma hubani nasiam data-data ni anggota jemaatta na patut siurupon domu kriteria na dob isobut hanami nongkanai ai. Janah iharap uhur, janah ipangindo hanami, ari Kamis na laho roh, data-data ni anggota jemaatta na laho manjalo bantuan diakonia tahap na paduahon, das ma hubannami. Sahali nari gomos ipangindo hanami, jumlah ni anggota jemaatta tahap na parlobei na manjalo bantuan diakonia 95 KK. Bani tahap na paduahon on, tergantung hubani pendataan na palit, ai ma na ihorjahon nasiam pengurus sektor. Sahali nari ipatugah hanami hubanta ganupan, bapa inang na adong i sektor 1 das sektor 9, marsiurupan hita pakon pengurus sektor, ise ma na patut domu indikator atap pe kriteria na dob isobut hanami nongkanai ai, ase boi ma tene ihorjahon hita bagas bulan onom on. Panorangni tanggal piga na pasti, ai tergantung holi hubani jumlah data na masuk, ase boi holi itindaklanjuti hanami na laho manghoseihon barang-barang atap pe bantuan na marhadomuan hujai. Sonai ma tugah-tugah na marhadomuan hubani rencana pelaksanaan diakonia tahap na paduahon. Na mangihut, bapa inang hita ganupan pagori ni kuria GKPS Sudirman na maranan i rumahta bei. Sadalan hubani jadwal ni kuriata Juni 2020, janah bani tingting pe domma panaik hanami ai, janah pos uhurnami pengurus sektor domma man-share haganupan hubani pagori ni kuria na adong i sektor ni bei, ase ipatangkas hanami use. Sihol ma adongkononkon holi bani panorang na dob atap pe panorang na laho ijadwalhon, ai ma padaskon penghargaan hubani niombah ni pagori ni kuria na mandapot juara ranking 1, ranking 2, ranking 3 kelas tahun pelajaran 2019 das hubani 2020. Domu hujai, anggo lang tartulis ranking 1, 2, 3 ia bani rapotni, ai ma marhiteihon ni na mandapot rata-rata juara, na mandapot nilai rata-rata 80,50. Domu hujai, hubani haganup pagori ni kuria on, tarlobih hubani hita orang tua na marniombah SD, SMP, SMA, sadalan hubani tingting na dob ibaen hanami, ase ipersiapkon ma na parlobei fotokopi rapot data siswa, sonai homa-ni fotokopi nilai semester genap tahun pelajaran 2019-2020 rangkap sada. Sekaligus homa-ni ijalo ma pengantar humbani pengurus sektor. Na mangihut, sadalan hubani jadwal ni kuriata bulan Juni 2020, na sihol adongkononkon holi bani masa-masa dob salosei holi situasi pandemi Covid on, pamasaon ma use pendaftaran niombah na laho mandihuti parguruan manaksihon tahun pelajaran 2020-2021. Alani ai hubani hita ganupan orang tua, pagori ni kuria on, tap dong niombahta na sihol mandihuti parguruan tahun pelajaran 2020-2021, ipersiapkon ma data-data na marhadomuan hujai na parlobei, ai ma surat fotokopi tardidi, baru pengantar hun pengurus sektor, pakon mangisi formulir pendaftaran. Na patoluhon, Sadalan hubani jadwal ni kurianta homani. Janah domma dua hali itingtingkon hanami. Ase boi data na akurat, anggo domma dapot holi data na akurat haganupan, pakon berkas-berkas, ipatugah hanami hubani nasiam haganupan niombah nami, parguru manaksihon, tahun pelajaran 2019, 2020. Sihol ma adongkononkon holi bani jadwal na sihol itotapkon, ai ma pelaksanaan manaksihon haporsayaon. Das bani panorang sadari on, baru 10 halak na padaskon data-data na dob ijalo hanami. Halani ai gomos ipatugah hanami use hubani niombah parguru manaksihon, ase ilengkapi ma data-data domu hubani na ipangindo melalui tingting. Na mangihut, hubanta haganupan bapa inang, sonai age niombah na maposo, sonai age sikola minggu. Sadalan hubani jadwal ni GKPS secara umum, bahwasani bani ari Minggu na laho roh, tanggal 21 Juni tahun 2020, ai ma Minggu Pelajar. Halani ai, bani panorang on ipatugah hanami hubani nasiam secara khusus, hubani niombah nami parsikola, SD, SMP, SMA. Ase bani Minggu na roh, ase aktif ma nasiam mandihuti kebaktian i rumah ni bei. Halani Minggu nasiam ma on, Minggu Pelajar. Sonai homani hubani pengurus seksi sikola minggu secara khusus, ase hubani petugas na laho itotapkon ai ma mangidangi bani Minggu Pelajar ai, ase boi ma itindaklanjuti bani minggu-minggu on. Na mangihut, tugah-tugah nami hubani hita haganup pagori ni kuria on. Dalam rangka Minggu Pelajar bani ari Minggu tanggal 21 Juni 2020, bahwasani bani ari Minggu na laho roh on, iadongkon do panggalangan sa-GKPS, ai ma na marujuan hu dana pendidikan GKPS. Halani ai, galanganta na patoluhon bani ari Minggu na laho roh, marhitehon ni galangan patoluhon, ai ma ipadas hita hu pendidikan GKPS. Ase bere hita ma ronjar ni uhurta na laho mangurupi, ai ma pendidikan tongah-tongah ni GKPS. Na parpudi, hubanta bapa inang hita ganupan pagori ni kuria GKPS Sudirman, songon na tangkas botoh hita, Kota Pematang Siantar bani panorang das nuan on kategori zona merah. Marhitehon ni pandemi COVID-19. Ipatugah hanami hubanta ganupan pagori ni kuria GKPS Sudirman na ija pe marianan, ase tetap ma hita mematuhi protokol kesehatan na itotapkon ni pamarentahta. Pos uhurta, janah satonggo hita, pagori ni kuria GKPS Sudirman, ulang adong na hona dampak virus COVID on marhitehon ni naborit. Ase ulang hona hita, tontu patuhi hita aha na itobut ni pamarentahta. Na parlobei, tetap memakai masker anggo kaluar hita hun rumahta bei, atap pe beraktivitas hun luar ni rumahta bei. Dua, jaga jarak anggo dong hita marhitehon ni martumpu-tumpu. Patoluhon, totap ingat cuci tangan selalu. Na mangihut, hindari hita kerumunan. Na mangihut, jaga hita kesehatanta. Tetap bagas na sehat, makanan yang sehat, sai andohar satonggo hita ganupan kuria GKPS na marjumlah 551 KK. Ulang dong hita na hona penyakit virus COVID on. Ai ma tonggonta, ai ma pengharapanta bapa inang hita ganupan, tarlobih hubani nasiam na sonari na i rumahta bei mandihuti kebaktian, ipasingat hanami gomos salinari. Satonggo ma hita, sai andohar COVID-19 on boi salosei, boi salpu, marhitehon ni panguripan ni Tuhan, sai andohar bani ari-ari na laho roh. Pengharapanta, boi hita use marsaor, boi hita use martumpu i tongah-tongah ni kurianta on marhitehon ni kebaktian partonggoan, kebaktian parmingguan, partumpu-tumpuan seksi-seksi. Marhitehon ni ai ma mamuji pasangapkon ni goran Tuhan in. Ai ma pengharapanta, ai ma tonggonta, janah ai ma tugah-tugah humbannami banta bapa inang, ai ke inomban nami na maposo, sikolah minggu na marianan i rumahta bei bani panorang on. Tarima kasih ma, martonggo ma hita. Jahowa Tuhan Naibata nami na marhabangsa i nagori atas, bani panorang on Bapa, tongtong do hanami patut mangkatahon tarima kasih hu Bamu. Iahapkon hanami Tuhan, na tongtong do iparmudu-mudu Ham goluh nami. Hanami haganup panggori ni kuria GKPS Jalan Jenderal Sudirman na mangadongkon kebaktian live streaming sonari Tuhan i gereja on. Sonai homa ni na mandihuti kebaktian na marianan i rumah nami bei bani panorang on. Bapa, bani panorang on, totap do hanami mangondoskon hadirion nami hu Bamu bani masa-masa Covid-19 on. Tarlobih Tuhan i huta nami on, kota Pematang Siantar, domu hubani hatotapan na ipadas ni pemerintah nami hubennami, masyarakat kota Pematang Siantar, termasuk ma ai pagori ni kuria GKPS Sudirman on, ai ma kategori zona merah. Bapa, sipata gobir, mabiar hanami. Haganupan on Bapa, iondoskon hanami ma hu Bamu, ase bere Ham kesadaran ni haganup warga masyarakat kota Pematang Siantar. Ase boi tongtong Tuhan patuh, janah mandihuti aha na dob itotapkon domu hubani protokol ni kesehatan. Sai andohar Tuhan, bani ari-ari na laho roh, boi patonghon moru use, ai ma persentase ni dampak Covid na hona i warga kota Pematang Siantar on, tarlobih hanami, pagori ni kuria on. Domma Tuhan siholan hanami, marsaor, martumpu, marsada, marhitehon ni rup hanami i tongah-tongah ni kuria nami, baik ma i kebaktian partonggoan, kebaktian parmingguan, partumpuan. Bapa, haganupan on boi do ilaksanahon hanami bani ari-ari na laho roh, anggo tongtong pitah marondos hanami hu Bamu. Jadi campur tangan ma Ham, ase ganup na masa on Ham do Tuhan na boi mangurupi hanami ase boi salpu on haganupan. Sonai homa ni Bapa, bani panorang on itonggohon hanami, domu hubani tugah-tugah tingting na dob ipadas hanami tongah-tongah ni kuriamu. Sihol adongkononkon ma use tahap na paduahon pelaksanaan ni diakonia i tongah-tongah ni kuriamu, ai ma na laho padaskon pangurupion bantuan hubani pagori ni kuriamu na patut sipadason marhitehon ni konsekuensi ni dampak Covid-19 on, ai ma hubani keluarga na dong i sektor 1 das hubani sektor 9. Ase boi Tuhan damei haganupan per sektor-sektor, ulang adong na marsihanguyunan, ulang adong na lang dear i tongah-tongah ni sektor. Ris janah das haganupan na patut siurupon. Ase hubani pengurus sektor na laho mandata data na palit, pargogohi Ham sidea. Bere Ham hubani sidea haringgason ni uhur na laho mandata, ase data ai Tuhan boi dapot kuria on, sihol laho adongkononkon ma bani bulan Juni on, domu hubani tanggal na tepat holi, ai ma na laho malaksanahon diakonia tahap kedua ai. Sonai homa ni Bapa, bani haganupan program-program ni kuriamu, hassi pe bani masa-masa pandemi Covid-19 on Tuhan, lang boi dope ilaksanahon hanami secara maksimal i tongah-tongah ni kuria on. Hubani haganupan na dob isobut hanami nongkan ai tugah-tugah nami, na laho sihorjahononkon. Ase Ham ma na bas hu tongah-tongah ni kuria ganupan na terkait. Ase boi parlaksana ai bani ari-ari na laho roh, ihorjahon hanami ibagas na dear. Bapa, bani panorang on, kuriamu na i rumah-rumah, na mandihuti kebaktian, baik pe ai na mamakei tata ibadah cetak, sonai age melalui live streaming on, sonai humani pagori ni kuria GKPS, atap pe warga Kristen na ija maranan bani panorang on, na mandihuti kebaktian live streaming on. Ase bere Ham ma hubennami gok malas ni uhur, janah tongkin nari Bapa, sihol ma hanami manjalo tadah ni partonduionnami, marhiteihon ni hatamu, na ipadas ni juak-juakmu panditanami. Ase boi Ham laho bani hauhuruonnami, Tonduymu, Tonduy Napansing ma na manrajai uhur pingkirannami, ase hatamu in tongkin nari boi ijalo hanami, boi iarusi hanami, janah ihorjahon hanami bani na mandalani goluhnami siganupan ari. Bapa, pardosa do hanami, on pe mangelek hanami hu Bamu, marpangulapi ma uhurmu hubennami. Sasap Ham ma dosa panlanggaronnami in, ase tongtong hanami patut haondosan ni pasu-pasu ampa malas ni uhur pitah na hum Bamu. On ma tonggo elek-eleknami hu Bamu, Bapa. Holong ma Ham, jalo Ham ma hanami pakon tonggonami, pitah ibagas goran ni Anakmu, Tuhan Jesus Kristus, Tuhannami na manggoluh. Amen. Tangar hita ma persembahan pujian humbani seksi inang jemaat GKPS Jalan Jenderal Sudirman. Ulang mabiar ge, ulang ham gobir, laho mandompakkon goluh dunia on. Tuhan Jesus bahen ham batar-batarmu, talu do kuasa ni dunia on. Bahen na sonang ge ham, bahen na masih, ulang ham lupa martarima kasih. Tuhan, parlobei mandoding hita humbani Haleluya nomor 368, ayat 1 das hubani 2. Martonggo ma hita. Damei ni Naibata ma, na mangatasi haganup paruhuron, in ma manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus in. Amen. Hata ni Tuhan na sihol jaloonta bani kebaktian Mingguta sadari on, ai ma humbani Injil Lukas bindu 12, mamungkah ayat 13 das hubani 21. Sonon ma hata ni Tuhan ibasahon hanami humbani sahap Simalungun. Pasal halak na bayak tapi na oto. Adong ma sahalak humbani halak na mabuei ai, na mangkatahon hubani: Guru, hatahon Ham ma saninangku, ase ibagi sieteanonnami ai rap pakon ahu. Tapi nini ma hubani: Ambia, ise pabangkit ahu gabe panguhum barang sibagi tean-teanan bannima? Lanjar ihatahon ma bani sidea: Jaga ma hanima, ramotkon hanima ma dirinima dompak sagala uhur haut. Ai age marlobih-lobih halak, seng humbani artani ai goluhni. Gabe ihatahon ma sada limbaga bani sidea, nini ma: Adong ma sada halak na bayak, buei do gogoh ni jumani. Jadi marpingkir ma ia ibagas uhurni sonon: Aha ma sibahenonku? Ai seng dong be hasiatan ni gogoh ni jumangku. Gabe nini ma: On ma hubahen, huparseda ma tuanganku, anjaha hupauli ma sibagalhononni ai, ase hujai hupatumpu ganup ome ai ampa artangku haganup. Anjaha ningku ma bani tonduyhu, Ale tonduyhu, domma sirsir buei artamu, sungkup piga-piga tahun on. Ai pe marsaran ma ho, mangan, minum, anjaha marmalas ni uhur. Tapi nini Naibata ma hubani, E ho na oto, saborngin on ma buaton hosahmu hun bamu, anjaha na pinasirsirmin bani ise ma in? Sonai ma ujung ni halak na patumpu-tumpu arta bani dirini, anggo seng bayak ia bani Naibata. Amen. Ai ma dasni. Syalom, horas ma hubanta haganupan. Sonai homa nasiam bapa inang na mandihuti ibadah kebaktianta hun rumahta bei. Horas ma bani nasiam haganupan. Kuria na hinaholongan ni Tuhan, na manuratkon Injil Lukas on, ai ma na margoran Lukas. Sada halak Kristen na marbahasa Gorik ijia. Janah anggo idah hita bani Injil Lukas on, pardong ni gareja lang be sibar daerah Palestina, Galilea, Judea, atap i Jerusalem. Tapi domma masuk hu daerah wilayah Rom. Artini Injil domma mulai menyebar i tongah-tongah ni dunia on. Dob konsi ai bapa inang, haganupan buku Injil, Matius, Markus, Lukas, sonai homa Johannes, patugahkon tema na sarupa sesuai hubani versini masing-masing, ai ma soal haluahon ibagas Tuhan Jesus Kristus in. Jadi pori ibasa hita Matius, Markus, Lukas, atap Johannes, haganupan Injil ai patugahkon soal haluahon, soal keselamatan na binobahon ni Tuhan Jesus hu dunia on. Janah patugahkon barita malas ni uhur ai, haopat Injil on manuratkon peristiwa ai marhitei bagei-bagei cara. Na menarik tumang, ipakei Tuhan Jesus do limbaga atap perumpamaan laho paurahkon na manangar, sonai homa na mambogei hata ni Tuhan mangarusi soal haluahon. Jadi Injil itu diupayakan sesederhana mungkin supaya orang-orang yang mendengar pemberitaan tentang Tuhan Jesus dapotan pangarusion pasal maksud ni Tuhan Jesus. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, bani ambilanta on Lukas 12 ayat 13 das hubani 21, ijia Tuhan Jesus sanggah mambere sada pangajarion hubani halak na mabuei. Ai ma soal lumba-lumba pasal ragi ni halak Parisei, sonai homa ojur-ojur soal manaksihon hata ni Tuhan. Jadi sanggah mangajari halak na mabuei ai Tuhan Jesus, bani ambilanta on dong na menginterupsi Tuhan Jesus ijai. Tapi interupsi ni halak ijai, sedo soal parambilanon, sedo soal sonaha marsaksi i tongah-tongah ni dunia on. Interupsi ni halak bani teksta on, ai ma soal partadingan, soal harta warisan, soal parduniaan. Jadi agak kasar do interupsi on, halani memang seng nyambung antara pangajarion ni Tuhan Jesus pakon aha na sihol sungkunon ni sada hasoman ijai. Bani interupsi on, Bapa Inang, bani ayat 1 bindu 12, isobut ijai, marohan ma halak na mabuei na marribu-ribu ai, pala marsidogeian sidea, sanggah mangajari ma nuan Jesus ijai. Tuhan Jesus sedang menyampaikan prinsip-prinsip na utama soal marhaporsayaon, tapi mintor sompong bani pangajarion ai, dong interupsi ni halak na daoh humbani substansi na sihol isobut Tuhan Jesus. Memang bani tradisi ni halak Jahudi, Bapa Inang, rabbi atap guru, gati do idilo laho manongahi masalah-masalah keluarga. Tuhan Jesus ijai domma identik sebagai rabbi, sebagai guru, na pasti memiliki wibawa laho manongahi persoalan-persoalan tongah-tongah ni kuria. Tapi Tuhan Jesus mangidah interupsi ni halak on, ai ma adong bahaya sifat kikir na ipataridahkon na menginterupsi Tuhan Jesus ai. Sifat kikir on muncul hubani ketamakan soal harta benda, soal parduniaon on. Halani ai Tuhan Jesus menggunakan kesempatan interupsi itu untuk memperbaiki cara pandang ni jolma, lang pitah halak na menginterupsi ai, tapi jolma secara keseluruhan soal visi ni pargoluhon on. Jadi ingat kita misalni anggo halak Batak ya, filosofi ni kan kental soal hamoraon. Halani ai memang hamoraon, habayakon menjadi cita-cita ni halak Batak. Maka orang Batak ketika menyuruh anaknya sekolah kedokteran misalnya, supaya kaya. Bukan supaya bisa menyembuhkan, mangurupi halak na legan. Dan itu ternyata karena cara pandang kita, dasar pemikiranta soal pargoluhon on, adong na keliru songon interupsi ni halak on bani Tuhan Jesus. Bani limbaga on, Bapa Inang, Tuhan Jesus manggambarhon sada halak na bayak, janah sangkin bayakni lang siat be ianan laho manimpan omeini na bahat ai. Tapi orang kaya ini lupa karena di tengah kekayaannya ia kehilangan kepekaan mengenai apa yang sebenarnya terpenting dalam kehidupan ini. Ia mengira dapat mengendalikan hidupnya dengan kekayaannya. Ai do ase harta benda gati memunculkan ilusi-ilusi dalam kehidupan ini. Orang banyak bermimpi tentang ilusi kehidupan ini. Judi misalnya, togel misalnya. Itulah ilusi-ilusi orang ingin cepat sampai memiliki harta benda, memiliki banyak harta dan uang, kuasa dan jabatan, seolah-olah itulah yang paling penting di tengah-tengah kehidupan ini. Jadi, banyak orang terjebak dalam ilusi, tidak dalam kehidupan yang real. Dan Tuhan Yesus memanfaatkan panorang ai laho mangurupi janah patangkaskon soal aha do na tang sipentingan bani goluh on. Bani ayat 15 isobut Tuhan Jesus ijai sanggah patorangkon hubani sidea. Yang dimaksud dengan sidea atap mereka bukan hanya orang yang menyela itu, tetapi semua orang yang sedang berkumpul. Yesus sedang berbicara kepada mereka, kepada semua orang. Das hubani hita sadari on. Isobut Tuhan Jesus bahasa kekayaan dohor tumang, habayakon dohor tumang hubani uhur haut. Bani bahasa Indonesia isobut jiwa ketamakan atau loba. Maka kalau kita berpikir soal harta benda, soal kekayaan, maka itu dekat sekali dengan uhur haut. Ada ribuan kasus na marsanina, seng marsisahapan, halani harta, halani tading-tadingan. Ada ribuan juga kasus orang membunuh, orang berbohong, orang menipu karena harta benda, uang dan kekuasaan. Ai ma na isobut uhur haut. Halani ai nini Tuhan Jesus, saranni na parlobei bani limbaga on ai ma berjaga-jaga. Sebab hidup manusia ternyata tidak tergantung dari kekayaannya. Tapi bani halak na tamak, na rakus, na haus bani harta kekayaan, filosofi on seng tarjalo akal dengan baik. Ketamakan atau tamak adalah keinginan atau nafsu yang sangat kuat untuk memiliki harta benda secara berlebihan. Sehingga orang yang tamak selalu merasa berkekurangan dalam kelimpahannya. Bayangkan itu ya. Jadi orang yang tamak selalu merasa berkekurangan dalam kelimpahannya. Idah hita bani potret-potret di media, di televisi misalnya. Orang tidak malu lagi korupsi. Dia pakai baju orange di media televisi, lalu dia melambaikan tangan ketika diperiksa. Kenapa? Karena ketamakan itu sudah menggerogoti visi cara berpikir kehidupannya. Dia selalu merasa berkekurangan padahal sedang hidup dalam kelimpahan. Laho patugahkon pasal on secara detail, Tuhan Jesus memakai limbaga pasal halak na bayak tapi na oto bani ayat 16 das hubani 19. Jadi banyak orang dia pikir dia pintar karena memiliki banyak harta dan kekuasaan, tapi justru perilaku-perilakunya menyebutkan songon na isobut Tuhan Jesus ijon, dong halak na bayak tapi na oto. Limbaga atau perumpamaan ini menjelaskan tentang seorang kaya yang memiliki tanah berlimpah-limpah dan setiap hari hartanya bertambah-tambah. Maka persoalan yang dihadapinya bukan bagaimana membagi, mempergunakan harta bendanya untuk kebaikan, tapi bagaimana mengumpulkan dan menyimpan harta bendanya. Bapak Inang, prinsip mencari itu, prinsip mencari itu adalah berbagi. Jadi bukan mencari dan menumpukkan. On ma kekeliruan-kekeliruan i tongah-tongah ni goluhta. Kita berpikir untuk tujuh keturunan. Padahal bukan itu yang terpenting nini ambilanta on. Bani Lukas 12:34, isobut Tuhan Yesus ijai, "Di mana hartamu berada, di situ juga hatimu berada." Maka masuk akal, Bapa Inang, adong halak na menginterupsi Tuhan Yesus soal harta benda, ketika Tuhan Yesus sedang mengajarkan prinsip-prinsip penting tentang kehidupan ini, karena dia dikuasai uhur haut. Maka dia berpikir soal harta benda dalam segala kesempatan bani pargoluhonni. Nampaknya hidup orang kaya ini dilalui dengan pola seperti itu. Mencari, mengumpulkan, menyimpan, dan itu dilakukan secara berulang-ulang. Untuk itu, dalam perumpamaan ini, Bapa Inang, muncul problem untuk menyimpan harta bendanya, sebab tidak ada lagi ruang penyimpanan. Karena dia mencari, mengumpulkan, dan menyimpan, mencari, mengumpulkan, dan menyimpan, maka problemnya adalah dia tidak memiliki tempat lagi untuk menyimpan harta bendanya. Jadi, anggo bani ajaran Jesus kan, penyimpanan deposit harta benda itu adalah pada kebaikan-kebaikan. Jadi, ketika kita mau berbagi, itu adalah deposit penyimpanan harta benda kita yang paling aman. Kekeliruan ni halak on ai ma, dia bekerja, mencari, mendapatkan, dan mengumpulkan dan menyimpan. Maka problemnya adalah bagaimana merombak gudang-gudang harta bendanya. Sonai ma ia memaknai goluhni on. Nini uhurni ijon, ningku bani goluhku, tonduyhu, ale tonduyhu, domma sirsir buei artamu, sungkup piga-piga tahun on. Ai pe marsaran ma ho mangan minum anjaha marmalas ni uhur. Dalam bahasa Indonesia disebutkan, jiwaku, ada padamu banyak barang, tertimbun bertahun-tahun lamanya. Beristirahatlah, makanlah, dan minumlah, dan bersenang-senanglah. Pola hidup yang dibangun demikian menurutnya adalah sebuah cara yang paling pas untuk memaknai hidupnya. Harta benda sekali lagi menjadi tujuan hidup yang paling luhur dan akhir baginya. Tidak ada cara lain. Bani majalah Donald Bebek, dong ijai sada tokoh na margoran Gober. Gober Bebek. Ada Donald Bebek, ada Untung, ada Desi, ada Gober. Gober on, ai ma tokoh bani majalah ai yang kaya raya, yang kerjanya setiap hari mencium pundi-pundi uangnya. Ai do sahorjani. Maka dia selalu resah. Cara berpikirnya adalah bagaimana mengamankan harta bendanya, bagaimana memasang CCTV di setiap gedung-gedungnya, bagaimana menjaga miliknya. Maka dia berusaha sekuat tenaga untuk tidak kehilangan satu sen pun dari harta bendanya. Harta benda bani halak na maruhur haut yang tamak menjadi tujuan hidup yang paling luhur, tujuan hidup akhir. Baginya, harta benda sekali lagi adalah tujuan hidup. Dan banyak orang seperti itu. Cita-citanya kaya, menjadi kaya. Lalu apa kata Tuhan dengan fenomena itu? Bani ayat 20 pakon 21, sangat menarik mangidah fakta na ilupahon halak na bayak on. Jadi kita yang asik mencari harta kekayaan, Jesus bani ambilanta on paingatkon sada hal na fundamental na gati ilupahon hita. Ai ma hamatean. Halani ai anggo iperimbagaskon hita sukun-sukun bani ayat 20 pakon 21 on, maka itu jelas sekali terang benderang menghancurkan dalil hidup atas ketamakan harta benda. Sebab jika harta adalah segalanya untuk dinikmati, bagaimana jika maut menjemputnya malam ini? Maka menarik doding tanokkon ai. Huja do ham, dob matei ham? Kita lupa bahwa kita akan mati, akan kembali kepada Tuhan. Jangan-jangan kita mengaminkan syair ni Chairil Anwar yang hidup 1000 tahun, padahal sang penyair mati di usia 27 tahun. Maka menarik. Ubahlah visi ini. Anggo matei ham borngin on, sonaha, nini Tuhan Jesus. Bapa Inang, perumpamaan ini tidak menyerang orang-orang kaya atau sinis terhadap harta benda. Jadi bani kuria hita ganupan seng dong otik pe laho menyerang orang-orang kaya. Jadi nasiam na i rumah na manangar ambilan on ulang mintor lang mambere galangan be halani ambilan on. Tidak ada ya. Seng maksudnya, tapi kepada cara orang, bagaimana cara orang melihat harta benda itu. Ai do na sihol ipaturei. Untuk itulah di ayat 21 ada penekanan, jika ia tidak kaya di dalam Tuhan. Anggo seng bayak ia ibagas Tuhan, maka harta bendanya menjadi kesia-siaan. Pangkat jabatan apa yang dia milikinya, anggo lang bayak ia ibagas Tuhan, jika ia tidak kaya di dalam Tuhan, maka itu akan menjadi kesia-siaan. Jadi problemnya bukan di harta benda itu, tapi bagaimana kita menilai dan melihat pargoluhon on, na gabe nolihta sonai homa tanggung jawabta selaku halak na porsaya i dunia on. Bapa inang sonai homa hita haganupan na hinarga ni Tuhan Jesus, perikop on nampaknya menyegarkan ingatan, perspektif, sonai pola hidup kita untuk melihat kembali hal-hal yang substantif dalam hidup ini. Jadi khotbah ini menyegarkan kembali supaya kita meninjau ulang hal-hal yang paling penting i tongah-tongah ni goluh on, ulang gap bani arta dunia on. Ambilan on lang homa mangkatahon lang porlu arta bani dunia on, tapi patugahkon sonaha arta dunia on i tangan yang tepat, bani halak na tepat, dipergunahon bani na tepat. Jadi jangan pula kita tidak perlu dunia ini. Tapi arta itu soal di tangan yang tepat, bani halak na topat, dipergunahon hubani na topat, ase gabe pasu-pasu harta benda hinadonganta ai. Adong na margoran Alfred Nobel, na marujung goluh bani tanggal 10 Desember 1896. Seng soal parujung goluh ni on na penting. Tapi sanggah marujung goluh ia, Alfred Nobel on mewariskan 250 juta US dollar. Sekitar 3,7 triliun. Diwariskan untuk memberi hadiah kepada orang-orang yang melakukan usaha-usaha kemanusiaan. Maka kita kenal dengan hadiah Nobel. Tapi Bapa inang, na sihol sobuton nami ijon soal Alfred Nobel on bukan soal hadiahnya saja, tetapi orang yang menolak Alfred Nobel untuk memberikan uangnya, kekayaannya adalah keluarga-keluarga dekatnya. Ternyata sindohorta bahat do homa na lape malum soal harta benda on. Dan Nobel berhadiah 14,9 miliar hubani pemenang hadiah Nobel. Alfred Nobel ai sudah sampai kepada titik tertinggi dari pemaknaan hidup ini, bahwa dia mencari, mencari, mencari untuk dibagi, dibagi, dan dibagi. Ketika kita mencari, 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 lalu mengumpulkan, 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 maka problem kita adalah menjaga apa yang kita cari dan kumpulkan itu terus-menerus, dan jiwa kita tidak akan pernah tenang dan damai. Na parpudi hita ganupan, visi ni GKPS das hubani tahun 2030 ai ma gabe gareja siboan pasu-pasu janah sari. Menjadi gereja pembawa berkat dan kepedulian, to be a blessing and a caring church. Terlebih ma ai bani panorang na sulit pandipat ni COVID-19 on, Bapa inang, arta sinadonganta maningon gabe pasu-pasu ma ai bani hasoman na legan. Mardiakonia ma hita. Jadi momentum COVID ini justru merefresh visi hidup kita. Sehingga harta benda yang kita miliki dipergunakan kembali untuk horja-horja diakoniata. Nongkan domma itingtingkon pimpinan harian majelis jemaat, laho mardiakonia tahap paduahon. Etah, ayo sama-sama. Otik-otik bei, sakong bei borasni. Patupu hita, karena horja diakonia on ma horja na idorong Tuhan Jesus, ase ulang jut hita bani arta dunia on tumang, ase ulang oto hita songon ambilanta on. Prinsip mencari adalah berbagi. Sonai ma, Bapa Inang, marguna tumang habayakonta arta hinadonganta ai, lang gabe halak na bayak tapi oto songon ambilan on, anggo boi arta hinadonganta, kuasa jabatan na dong banta, berguna ai bani hasoman na legan. Selamat hari Minggu, selamat berdiakonia, menjadi orang kaya yang berharga di mata Tuhan ma hita haganupan. Amen. Martonggo ma hita. Diatei tupa isombahkon hanami hu Bamu Tuhan, halani domma tongon iparsahapkon Ham hanami, ase gabe panjaliran ni pasu-pasuMu, ase ganupan arta hinadongan nami, goluh nami on Tuhan, boi ipake hanami gabe hiteiMu mangurupi hasoman na legan. Ojur Ham uhur pingkiran nami, ase tongon marguna hanami i tongah-tongah ni dunia on. Ai ma ambilan na iidah itangar hanami bani kebaktian nami sadari on, hu Bamu ma hanami marondos, pasu-pasu Ham hanami haganup. Sonai homa Tuhan secara khusus hanami martonggo hubani hasoman-hasoman nami na sonari tibal i podoman halani terpapar COVID-19 on. Tongon Tuhan lungunan sidea, mabiar galek partonduyon ni sidea. Ase marhitei tonggo nami bani panorang on, urupi Ham sidea Tuhan, ase rap use hanami bani ari-ari na laho roh, boi mandalani pargoluhan nami ibagas gok malas ni uhur. Malum ma sidea, margogoh ma sidea, pajumpah use pakon keluargani, sonai homa hanami ibagas malas ni uhur. Hu Bamu ma hanami marondos, idop uhurMu Tuhan, jalo Ham tonggo nami on ibagas goran ni AnakMu, Tuhan Jesus Kristus in. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani 2 Musa 35 ayat 5. Patumpu hanima ma hun bennima galangan hubani Jahowa, barang ise na rosuh uhurni, iboban ma galangan hubani Jahowa. Sonari ondoskon hita ma galanganta. I lobeiMu Tuhan. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami pardear layak janah na unjah hubannami. Tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluhnami. Domma ihasomani Ham hanami janah ipasu-pasu Ham horjanami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujiannami hu Bamu. On pe, sai jalo Ham ma galangannami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Ham Bapanami na i nagori atas, sai napapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, palua Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon pakon hagogoi ampa Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Horas ma hubanta haganupan. Amen. Shalom. Selamat hari Minggu ma hubanta haganupan.